Вагаш, хьо алалуй цхьаьна тӀе ваккхийта. Тоххо а туллу дац цунна. Тоххо а туллу дац цунна, Камил. Цхьацца отдельно ца ваккха. ХӀара иштта веху, оцу чу и шатар лой ца хӀара. Алалди, цвет нации тӀе яххийдиш. Цвет нации. ХӀара ла дуьйцу я дамони? Безам болуш ма яц? Ой, да, син талур ма йо, хьалас йо, хьаца ада. Или ца еш, или еш. Ана, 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 бети. Ас йохи хан, йох. Узан.